Bueno, acá estamos registrando lo que estaba alimentándose la ardilla, que es la corteza de la rama del tilo, y en estas condiciones la fue dejando, para que vean en detalle que es un roedor que se alimenta de la corteza de la rama más de los árboles. Si les gustó el video, compártanlo. Y esto lo pudimos registrar gracias a que el jardinero está haciendo tareas de rastrillaje en el sector y vio cómo se alimentaba la ardilla.